M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse lero la Mulungu la 23 mu nyengo ya pachaka ichichi ndi chaka B. Ndipo tsiku lathu la lero mawu athu akutilimbikitsa nthawi zonse kupereka ulemu kwa munthu mu umunthu wake. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 35 ndime ya 4 mpaka 7a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Melai Nkhoma kuchokera ku St Paul's Outstation, Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Yakobe mutu 2 ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Caroline Ntipo kuchokera ku Christ the King Nthawira Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mariko Woyera mutu 7 ndime ya 31 mpaka 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Nthalika kuchokera ku St Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Pamene Aisraeli anali kusauka mu ukapolo, mneneri Yesaya adawalimbitsa mtima nati, Mulungu wanu akubwera kudzakupulumutsani, ndipo adzakometsanso zonse. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Muuze onse a mtima wamantha kuti, Limbani mtima, musachite mantha. Mulungu wanu akubwera kudzalipsira adani anu. Akubwera kudzakupulumutsani. Pamenepo maso a anthu akhungu adzaphenyuka, ndipo makutu a agonthi adzatsekuka. Opunduka adzalumpha ngati mphoyo, ndipo osalankhula adzaimba mokondwa. Akasupe adzatumphuka m'chipululu, ndipo mitsinje idzayenda m'dziko lowuma. Mchenga wotentha udzasanduka nyanja, ndipo dziko lowuma lidzasanduka la akasupe. Pamene panali mbuto za nkhandwe, padzamera udzu wa bango. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Anthu osauka ndi ofooka Mulungu amawakonda kopambana. Tsono ifenso tiyenera kuwakonda kwambiri anthu otere. Mawu a m'kalata ya Yakobe Woyera. Abale anga, popeza kuti mumakhulupirira Ambuye athu Yesu Khristu waulemerero, musamasamale nkhope za anthu. Mwachitsanzo, munthu wina alowa mu msonkhano mwanu atavala mphete zagolide kuzala, ndi zovala zokongola. Winanso nkulowa koma ali m'mphawi, wovala nsanza. Tsono mukachitira ulemu wovala zokongolayo, ndi kunena kuti, Khalani apa pabwino, koma kwa m'mphawiyo mukati, Iwe, kaimirire apo, kapena dzakhale pansi ku mapazi anga. Kodi pamenepo simuli kuchita tsankho pakati pa inu nokhanokha, ndipo muli kuweruza mokondera? Mverani, abale anga okondeka. Kodi Mulungu sadawasankhe iwo amene m'maso mwa anthu amaoneka ngati amphawi, kuti akhale olemera pokhala nacho chikhulupiriro? Kodi sanawasankhe iwo kuti alandire ufumu umene adalonjeza kuti adzapatsa omukonda? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 7 ndime ya 31 mpaka na ndime ya 37. Yesu adachokanso ku dera la ku Tiro namayenda kudusa ku dera la ku Sidoni kupita ku nyanja ya ku Galileya, kuzera pakati pa dera la mizinda 10. Anthu ena anabwera kwa iye ndi munthu yemwe anali gonthi ndi wolankhula movutikira. Anthuwo anampempha Yesu kuti amchiritse pomusachika manja munthuyo. Yesu adatengera munthu uja pambali kunchosa pakhamo la anthu. Anapisa zala m'makutu a munthuyo, nalavula malovu nkukhuza lilime la munthu uja. Anayang'ana kumwamba nazuma, nkumuwuza kuti, Efata, ndiye kuti seguka. Pomwepo makutu a munthuyo anaseguka, ndipo chimene chinkamanga lilime lake chinamasuka, mpaka anayamba kulankhula bwino lomwe. Yesu adalamula anzake a munthuyo kuti, musakauze wina aliyense zimenezi. Koma ngakhale adawalesa mwamphamvu choncho, iwo ananka nalengeza ndithu zimenezi. Ndipo anthu adazizwa kupitirira ndithu. Anati, ameneyu amachita zonse bwino. Ngakhale agonthi amachitisa nkumamva, ndipo osalankhula amawalankhulisa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Inu ndinu munthu, ine ndine munthu. President wathu ndi munthu, ndipo amene amagulitsa makala ndi anthu, amene amagulitsa masamba ndi anthu, mwana wang'ono ndi munthu, agogo ndi munthu. Chimenechi ndi chimene chimatifananitsa tonsefe. Ngati munthu umakhala ndi zinthu zokuyenerera zimene umayenera kuti ukhale nazo, nchoyenera kuti umunthu wako uja usungike, uoneke. Koma tikabwera pansi pano, pali zinthu zina zimene zimafuna kuti zichepese umunthu wathu uja. Zimenezo zimene timayenera kuti tizilimbana nazo. Matenda amapangisa kuti umunthu wa munthu ukhale ngati wasika. Njala imapangisa kuti umunthu wa munthu ukhale ngati wasika. Koma ngodala amene ngakhale zonse zikuchitika amaonabe kuti uyu ndi munthu. Zimene zikutichitikira pa moyo wathu zitha kutisintha mwa njira zosiyanasiyana. Ineyo mmene mukundionera pano, nditha kukavala jacket, ndikuvala suti ndithu, muzindiona mosiyana, koma ndinodala mukamaonabe kuti ndine munthu. Ineyo ndili pano, ine nditha kuvala chipewa kaya ndi cha upiskopi, inu tikumandiona mosiyana, koma ndinodala mukamaonabe kuti ineyo ndine munthu. Ine ndili pano, ine nditha kukhala kuti ndilibe chovala chilichonse, koma ndinodala ngati mukundiona kuti ndine munthu. Ine ndili pano, ine nditha kukhala ntchentchengwa kundizungulira ndithu, koma ndinodala mukamaonabe kuti ine ndine munthu. Mukundiona pano, ine nditha kukhala otuwa, koma ndinodala ngati muonabe kuti ine ndine munthu. Chimenecho ndi chimene mawu athu alero akufuna kuti ifeyo tichizindikire, umunthu umene uli mwa anthu azinzathu. Umunthu usamakule chifukwa cha zovala kapena kuchepa chifukwa cha mavalidwe. Ndiye akunena kuti anthu inu, munthu akalowa mchalichi atavala zabwino, atachena bwino, akuoneka bwino, mmampasa ulemu. Pamene wina wake akalowa monyozeka, maona ngati iye uja ndi chisoso. Inu ndi ine lero ngati akhristu tikuyenera kuleka kupembeza zovala za anthu, tikuyenera kuleka kupembeza ndolo za anthu, tikuyenera kuleka kupembeza maudindo a anthu zimene ndi zongovala, koma tiziwe kupereka ulemu ku munthu wa munthu wina aliyense. Nchifukwa chake kumakhala kulakwa ndithu kwa anthu amene ali m'maudindo ndi kuwasiya anthu kuti umunthu wawo uzinyozeka pakuwamana zokudya, Pakuwapangisa anthu aja kuna kuti azipita mpakana kumakhalakhala ndi ku ADMARC kuja panzere ndi kumakanganira zokudya ngati kuti iwowo ndi nkhuku. Kaya ndi ku road traffic kuja, anthu kumapita kumene kuja ndi kumakhala kuti akukanganakangana pa zinthu, akukanganirana zinthu ngati kuti iwo aja si anthu. Zochosa umunthu wa anthu. Aliwonse amene ali ndi maudindo amene aja akuyenera kuonesesa kuti maofesi awo akupereka umunthu kwa anthu. Anthu atamatirana chonchi ku immigration ngati ndi njuchi zamatirana pa mtengo, pamene tili ndi kuthekera kothana ndi mavuto ngati amene aja. Anthu azingolowa bwinobwino mu ofesi muja pang'ono pang'ono, mmodzi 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 mmodzi, zinthu ndikumatheka. Akuti musalemekeze munthu chifukwa cha zovala zake. Anthu atitikana chonchija, wina angobwera uko, angobwera ndikuzalowa, ndikulandira chithandizo chija ndikumapita. Chifukwa chani anthu ife timasankha kunyoza umunthu wa anthu azinzathu? Mawu athu alero akutizuzula pa nkhani imeneyoyo. Choncho ife amene tili atsogoleri, mawu achiwiri aja kunena kuti tikhale anthu amene tikulimbikisa anthu ofoka, tikhale anthu amene tikamakhala pa moyo wathu wa siku ndi siku, tikhale anthu amene tikutha kuwalimbikisa abale athu amene ali ofoka. Umenewu ndiwo usogoleri pakumuona Mulungu mwa anthu amene ali ofoka, anthu amene ali onyozeka. Tikakwanisa chimenecho, tikhala ngati kuti tatukula anthu aja. Nchifukwa chake mu mpingo wathu mmakhala mfundo ija imene amanena kuti kukhala ngati kukondera anthu otsika, preferential option for the poor, kuti mpingo wathu umakakhala nthawi zonse kumbali ya anthu amene ali osauka. Ntchito imeneyonso ndi ntchito imene amayigwira bwino aku social welfare. Mukakhala kuti muli ndi antchito anu, ndipo antchito anu aja mwaputana ndi mwapita ku welfare, a welfare aja nthawi zonse amakhala mbali ya ofoka uja, wantchito wanu uja. A welfare akazangosamuka ndi kumakhala mbali ya bwana, ampweteka uja, chifukwa kuti uja alibe mphamvu ndikale, ndipo mwapita kukaonjezera weight kumene kuli weight kale. Amakakhala kumbali ya wantchito uja ncholinga china kuti abalanse mphamvu zija. Nchifukwa chake ifeyo lero pokondwerera umunthu wa munthu, tikuona Ambuye Yesu akuchiza munthu amene ali osamva, munthu amene ali osayankhula, kuti munthu uja ayambe kumva, ayambenso kuyankhula. Mpingo umagwira ntchito za chipatala, mpingo umagwira ntchito za sukulu. Cholinga chake nchimene choyena kuti ubwerese umunthu, ulemekeze umunthu wa munthu. Mukanchiza munthu uja ndikuyamba kumva, ukanchiza munthu uja ndikuyamba kuyankhula, mwabwereza umunthu wache. Kupatulapo kuti kuyankhula ukuku ndikuona kuti kamwa yake iziyankhula, kumva ukuku nkuona kuti makutu ache ngati anali kuti mwalowa matenda achire. Mpingo uli ndi udindo osegula mizimu ya anthu kuti azimva mawu a Mulungu. Choyambirira chimene munthu ukuyenera kuti uzitha kumva usanamve china chilichonse, makutu mwanga mwaseka, sindikumva kanthu. Oh, ukufuna museguke? Ufuna uzimva chani? Yankho lako loyambira zikhala kuti ndifuna ndizimva mawu a Mulungu. Mpingo uli ndi udindo umene osegula mapirikaniro anthu kuti azimva mawu a Mulungu. Kuli anthu ambirimbiri amene akumva china chilichonse koma mawu a Mulungu sakuamva. Ana amasiku ano akumatenga tima bluetooth tawo ndikutenga tima headset ndikuyika mapirikaniro. Tazamulandeni muzaone kuti kudi akumvesera zinthu za mtundu chani. Mumva kuti akumvesera nyimbo za mtundu wina uliwonse koma sakumvesera za Mulungu. Ndiye muzidabwa mukaona kuti ana athu akusokonekera, muzidabwa mukaona kuti ana athu abwinobwino khalidwe lawo ndiloperewera. Akumva china chilichonse koma sakumva mawu a Mulungu. Makolo mukakhala mnyumba muzidziwa kuti inuyo ndi udindo wanu okokerana ndi ana aja TV yanu. Ana aja azipita pa TV paja kumakasakasaka zokondweresa, inu muzipita pa TV paja kukasakasaka za Mulungu. Aziwa kuna kuti mayi athu akafuna kuonera TV amayikapo apo channel cha Mulungu, mayi athu akafuna kumvera radio amamvera channel cha Mulungu. Muzikhala ngati mukuzipangira nokha koma mukuwapangira ndi ana anu omwe aja, kuti iwo aja kumbali ina akamakokera ku zokumva zina, inu muzikakokera ku zokumva za Mulungu. Koma hey, upeza amayi ziword, ana ziword, abambo mpira, palibepo cha Mulungu china chilichonse chimene mukumvera m'banjamo. Ndiye muzidabwa Ana anu abwinobwino akazakhala kuti chilichonse chingokanika, chilichonse chingokanika, chifukwa chona kuti samva mawu a Mulungu, sayankhula mawu a Mulungu. M'banja muchopeza kuti anthu akuguzana nkhani, akuyankhulana nkhani zosiyanasiyana, koma suzamvapo nkhani yona kuti mawu a Mulungu ayi. Ndinu anthu osayankhula, ndinu anthu osayankhula, chifukwa choyambirira chimene munthu umayenera kuziwa kuyankhula ndi kuziwa kuyankhula mawu a Mulungu. Inuyo ngati munalengedwa ndi Mulungu, choyambirira chimene mukuziwa kuyankhula inu, chimene mukuyenera kuti muziwe kuyankhula inu, ndi kuziwa kuyankhula mawu a Mulungu. Mukakhala pabanja panu paja, ana anu muziyankhulira kena kake ka Mulungu. Mukakhala kuntchito kwanu, muziyankhula kena kake ka Mulungu. Galimoto yanu iziyankhula kena kake ka Mulungu. Kawikamo korona, kawikamo chani, koma galimoto yanu iziyankhula kena kake ka Mulungu. Koma galimoto kumangoyankhula za mowa basi, kungopezamo mabotolo basi a mitundu yosiyanasiyana, chiru chani uko, zambirimbiri mbwe chibuku chake momo. Choyambirira chimene malo athu akuyenera kuyankhula, nyumba yanu ndikangolowamo, nyumba ija izindiyankhula za Mulungu kuzera mmapikicha amene ali nyumba mmene muja, mmene nyumba yanu ikuonekera. Sikuti ndikalowe nyumba mwanu, choyambirira kuona ine zikaona madigiri amene ali nyumba mwanu, aa. Choyambirira Mulungu azitha kuyankhula kuchokera nyumba mwanu. Timpemphe Mulungu kuti pasiku la lero abwezerese umunthu, mzimu wake wa Mulungu umene anayika mwa ife, pakulemekeza anthu azinzathu, komanso pakuyesesa kuti tizimva mawu ake akayankhula, komanso tizimva ndi kuyankhula zimene iye akuyankhula, monga anapangira Samueli uja mu tempile muja. Amamva ngati mawu a Eli, koma Eli anamuza kuti ndi Mulungu akuyankhula. Ifenso Mulungu akamayankhula tizizindikira. Ndakuthokozani abale chifukwa chokhala nane nthawi yonseyi. Tiye timpemphe Mulungu kuti akhale pakati pathu ndipo azitiyankhula nthawi zonse. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.